G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ pon puiˉ tuˬ, nawˬ ve k'aoˍ jaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ la leh, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Shehˆ hk'aw chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aoˍ jaw paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'aw leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ teˇ yanˇ le ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui co ha ve mehˆ shiˍ naˍ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ hpaw laˇ. Shehˆ hk'aw chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aoˍ jaw paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'aw leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'aw chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aoˍ jaw paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'aw leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shehˆ hk'aw chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aoˍ jaw paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'aw leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Ha k'aˉ puiˉ leh hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ taˉ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ ve teˇ ceuˬ, shu g'a mawˬ tuˬ ponˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ shehˍ htaˇ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Laꞈ sha paˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ, laꞈ mehˍ paˇ laꞈ sheh htaˇ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ ga piˇ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'a tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ po dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ po hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˇ lo chehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi cawˬ hk'e, ha lehˬ ve awˬ nyi htawˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e, dawˇ sha ve awˬ nyi htawˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ po dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ po hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˇ lo chehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi cawˬ hk'e, ha lehˬ ve awˬ nyi htawˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e, dawˇ sha ve awˬ nyi htawˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh g'a va chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a baˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ nawˬ yawˇ, ngaˬ bon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a baˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ nawˬ yawˇ, ngaˬ bon hpu kuiˬ peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ yanˇ le, ngaˬ awˬ paˉ lo chehˇ laˇ sheˍ. Oˬ, teˇ shawˉ le le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo ngaˬ hui teˇ geh yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yuˬ taˇ taˍ leh awˬ, teˇ shawˉ le le awˬ yanˇ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e yehˇ leh awˬ, teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ nyi sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ biˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh, Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw chi awˬ hk'aw leh, yawˇ hui G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui te ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ hui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yawˇ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, oˇ htaˇ te laˬ muiˬ jaw ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ maˇ baˬ g'a sheˍ leh awˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve chi hk'e ve cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ, yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te keunˍ ve leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh g'a henˇ taˍ peuˬ ve hk'e, chi beuꞈ nawˬ hui te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui g'a daꞈ g'a kehˬ tuˬ chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-o. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh awˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve le. Yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Yawˇ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve le. Yawˇ saˍ laꞈ lonˉ ve anˉ yaˇ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh awˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve laˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve laˇ, lawˬ hkawˉ piˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o saˍ laꞈ lonˉ ve aˉ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hoˍ hk'aˬ hk'e te na g'a ve le naˍ, awˬ tehˬ awˬ na k'o Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ hk'aw lo aˉ yanˇ maˇ heˆ, laꞈ shawˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˉ yanˇ leh awˬ laꞈ shawˍ chi awˬ peu daꞈ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ hk'aw lo aˉ yanˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ lawˬ hkawˉ piˇ ve, tawˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve chi awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ lonˉ ve aˉ yanˇ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh awˬ tawˇ piˇ ve maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ ve le, lawˬ hkawˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ shuꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ pa haˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve aˉ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca gu piˇ ve le. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ve aˉ yanˇ htaꞈ yehˇ leh, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ, shuꞈ shaꞈ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ gu pa piˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ awˬ to maꞈ yaˇ ve awˬ hoˉ hk'a shuˍ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ gu pa piˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ awˬ to chi saˍ laꞈ lonˉ ve aˉ yanˇ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve shuꞈ shaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ gu pa piˇ ve laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e ve aˉ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ, maˍ piˇ, tawˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ nyi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ viˉ htaꞈ yawˆ yan ve hk'e, chi hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ shuꞈ shaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu pa piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tawˇ piˇ ve chi te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ henˇ yuˬ leh te ve k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ shuꞈ shaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui gu pa piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ kanˇ paˆ htaꞈ maˇ yehˇ. Yawˇ lawˬ hkawˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, yawˇ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve htawˇ kaꞈ yawˇ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yawˇ maˍ piˇ leh g'a taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ yehˇ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ ve mvuh ve nyi ma htaꞈ maˇ g'a mawˬ leh, nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ te leh, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ gu pa piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o ngaˬ maˍ g'a taˍ ve, ngaˬ lehˬ kanˉ hpehꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ chaw chi ma chi ma ve htaꞈ maˍ g'a ve k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to kanˇ paˆ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ shuꞈ shaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu pa piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shaˍ gu pa k'o shaˍ luˬ k'ai ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ le le nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e cawˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ lawˬ hkawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ ve tehꞈ k'oˆ ve g'uˇ lawˉ teˇ maˬ yoˬ law k'o, tawˇ hk'a yaw taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo cehˬ tiˉ chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ peˬ pa piˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo cehˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve shu shaꞈ kuiˬ pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu pa piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, yawˇ hk'a yaw hk'a k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cehˬ tiˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ cehˬ tiˉ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cehˬ tiˉ yawˇ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yaw ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ hk'a leh a shu yawˇ yaw gaˇ ve hk'e le te yaw ve laˇ? Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yaw ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'a leh, awˬ tehˬ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve, daꞈ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve, chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ maˇ yaw, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui pa haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ shuꞈ shaꞈ tuˬ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ gu pa piˇ leh tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te yaw daꞈ ve le. Maˇ oˬ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh yaw ve maˇ heˆ lawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hkui ve, deˇ daꞈ ve, dawˆ daꞈ ve tawˇ yaw ve kaꞈ cehˇ kaꞈ maˇ na sha, chaꞈ chiˆ ve tawˇ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh jeˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui tawˇ yaw tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo ka naˉ nyiˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tawˇ piˇ ve le. Yawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tawˇ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'a leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo maˇ heˆ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ te ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo hk'a peu-eˬ hkui tcuhˉ teh tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na piˇ tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo yawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ a shu ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh ve le. Nawˬ ngaˬ hui ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh ve laˇ? Nawˬ ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na tcuh ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tcuh ve laˇ? Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ ve maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ceh taˍ uiˍ yawˆ yan ve ngaˬ hui ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh ve ceh taˇ hpehꞈ tcuh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ sheh yuˬ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na tcuh tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ piˇ ve chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te tuˬ maˇ te tuˬ tawˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo shehˆ ceuˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ-oˬ, g'uˇ lawˉ teˇ ceuˬ chi awˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ tawˇ piˇ ve le k'oˆ k'o, Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ jaw k'ai leh, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, choˬ kaˬ lo jaw k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ jaw k'ai-oˆ ceˇ. Yaꞈ nyi maˇ oˬ ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ jaw k'ai maˇ puiˉ ve pa taw, g'uˇ suhˍ lo miˬ k'oˍ lonˉ teˇ ma cawˬ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ ve htawˇ kaꞈ maˇ jaw k'ai ve pa taw, oˇ kaˬ lo ce loꞈ-e ve pa taw leh tawˆ la maˇ gaˬ ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve miˬ k'oˍ lonˉ htaꞈ ce loꞈ-e-oˬ ve pa taw, tawˆ la maˇ gaˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ htawˇ kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ tuˬ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ-oˆ tehꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ peuˬ laˬ htaˇ yawˇ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve pa taw, oˇ htaˇ k'o yawˇ hui pehꞈ ve tzuhˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi yawˇ hui awˬ liˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ liˇ chi teˇ maˬ pa maˇ g'a leh, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ heuˆ leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pehꞈ ve tzuhˆ ve chi hk'e ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi, yawˇ hui tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve shu fawˉ mehˍ piˇ ve htawˇ kaꞈ, hkanˍ g'aˇ leh yawˇ hui yonˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chi teˇ maˬ yeˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa cawˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Nawˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ a heuˆ daꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ tawˇ taˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha yehˬ k'a teh ve chi awˬ hk'a leh, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ teˇ g'aˇ leh Iˉvaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ laiˉ g'aˇ leh Iˉvaꞈ laiˉ g'aˇ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, yehˬ k'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ ve lawˬ k'o, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ te deˇ loˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a yehˬ uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui co caˇ leh teꞈ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ tawˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hui hk'e taˇ te ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui chi awˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ, oˇ htaˇ te ve hk'e ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Oˇ htaˇ te ve hk'e ngaˬ hui taˇ te loˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a heuˆ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ g'a suh ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ peˍ pa la leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ peˍ pa tcuh tuˬ te maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ veu leh, yawˇ hui te chehˇ ve hk'e k'awꞈ te k'ai ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ chi htaꞈ te leh maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a hpawˇ lo caˉ daꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ piˇ laˇ ve bon teˇ g'aˇ, nawˬ ve kanˉ nawˬ lo kuiˬ hk'aw yuˬ yeˬ laˇ sheˍ. Maˇ biˇ lawꞈ ve g'a nuˇ kuiˬ, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ peuˬ laˇ. Ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ awˬ pon ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ, nawˬ ve kanˉ nawˬ lo kuiˬ hk'aw yuˬ yeˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e, nawˬ geh teˇ geh k'ai tuˬ paˇ, nawˬ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ peuˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ laˇ ve, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Nawˬ awˬ pon ceh teꞈ chehˇ gaˇ ve, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ ve ha hpawˇ leh nawˬ yoˬ. Ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ piˇ laˇ ve bon tiˉ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ nawˬ lo kuiˬ hk'aw yuˬ yeˬ laˇ sheˍ. Maˇ biˇ lawꞈ ve g'a nuˇ kuiˬ, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ peuˬ laˇ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ laˇ ve, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Nawˬ awˬ pon ceh teꞈ chehˇ gaˇ ve, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ ve ha hpawˇ leh nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ laˇ ve, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Nawˬ awˬ pon ceh teꞈ chehˇ gaˇ ve, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ ve ha hpawˇ leh nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ ve ha hpawˇ leh nawˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, co co nawˬ htaꞈ chehˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'e le ve haꞈ ve chaw, chaw yaˇ bon nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ. A shaꞈ htawˇ taˇ leh nawˬ haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˉ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. Co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ.